Oo. Itim na lang. Bingkaw ka dyan. Ito yung match. Mabiyos yung ano, yung hunting talaga. The best. The best hunting. Yan, ganun sanang laban. Ganun sanang laban. Ah, wala, naunahan dyan ang itim. Yan, ganun sanang laban. Ganun sanang laban. Ah, wala, naunahan dyan ang itim. Mabilis yung itim. Grabe. Bilis. Nanakmal agad yung itim. Panis. Ha? Tudas. Natin yan. Ay, matapang yung itim.